Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, RRI TV News or torfóttun aijja arekbar házir óiyi. Aijja 28 tarík, 1 mac, 2026. Aijja ziín niki Bormar modé wafes, ehón ziín niki ARSA dó Mog bagir dormiyanor modé mukabela Mondur uttore ziín niki maramari soler, iínor babote ar engila kissú Bangladecóttu Rohingya ókkol Malaysia zaibolla bóliyoré beca beci but ekkán bairé de héçe bútore héngila ziín niki Mog bagi ar héngila but yíanoré dóriyoré ar ítararé of gorí raikké de, bon gorí raikké de, iínottú ar engila yar baade kissú bidecór hóbor hoiyúm bóli acá gorí. Foóila sátor modé ziín niki 2024or modé Rohingya ókkoloré ziín niki Bormar terrorist Mog bagi zibá asé, ibár torfóttun Rohingya koumoré din bodin zulúm gorí aiyér de, iínor modé Rohingya ókkol din bodin musibotor hál loiyóre ar taráttun zibon gorá forer, ar engila Rohingya ókkoloré ar zagattún ar zaga mote zaibolla moka no der, ar engila Mog bagi loiyóre ham horos goríbolla bóliyoré Mog bagi ókkoloré tará úñciyari diyé. Zodi Mog bagi ókkol loiyóre ar engila ham no goródde tákile ítararé engila ham ínoré goittó no dibó, ar ítarattú zodi engila ordar no lodde tákile héçe bútore ítararé dóriyoré din bodin ar engila zulúm gorédde, ar ítarattú thiañ foicá gunári lor bóli hoiyóre Rohingya zone Monduttú hoiyé de yíanoré yó dahá giyé. Ar ziín niki Mondur modé ziín niki engila ziín niki Cáh Bazar asé, yíanor modé kissú manúic ókkoloré tará mitingot dhakai baade engila oinno oinno zagar manúic ókkoló mitingot dhakaiyóre tará loiyóre mocuwara goijjé de, ar engila ziín niki engila Cílhali asé, Cílhalir modé yó kissú ar engila fara ókkol ar Rohingya ókkol 2017or modé, 16or modé ziín niki rifuzi boinné de ítararé ar matta wafes ítara zaga ziín niki gór ókkol bani aiccíl de héngila gór ókkoló héngila tarár sáf goríyoré taráre héngila Mogor gór ókkol baner bóli hoiyóre Rohingya zone hóbor zanaiyé. Ar yar baade ziín niki tará Rohingya ókkoloré Mog ókkole dawot diyóre ziín niki miting gorédde ar engila kissú Rohingya ókkoloré ar ítara ziín niki engila thaik goríbou héçe bútore tará yó fúañti sáñt táka foribóu. Ar engila musolmanor maiyafuain ó ar fottí góttun ekzon ekzon maiyafuain táke dui tákile hámaha Mog bagir modé diya foribóu bóli hoiyóre bola zuriyóre Mog bagiye Rohingya ókkoloré hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar ziín niki no dibóu hítararé beca beci maiddór goríbou de ar ítarattún thiañ yó foicá gunári loibóu bóli Rohingya zone RRI TV News or modé ferecanir sáte zahir goijjé. Ar ehónor thaimor modé ziín niki Mog bagi ekkán statement bair goijjé de yíanor moksód óilde ziín niki héngila ARSA dó ar héngila Mog bagir dormiyanor modé ziyán niki héngila añára totaluk asé, añára ítara loiyóre beca bála goríyoré ham gorí Arkanor bútore Rohingya ókkoloré repatriation goríyum bóli hoiyóre ARSA torfóttu yíanoré statement leikké baade ar héngila Mog bagi yó yíanoré statement ar ítararé leikké de héntu zanai giyé. Aró Mog bagi hoódde ziín niki héngila ARSA dó yar Islam ziín niki ar guruf asé, iínoré añárar torfóttu mozbut gorí kissú thaimor modé hótom goríyum bóliyoré yíano Mog bagir torfóttun elan goijjé. Kintu ehónor thaimor modé Arkanor bútore zibá uttore aziya foijjonto lorai goijjé, ARSA dó Mog bagir dormiyanor modé beca beci zobordos mukabela tará loiyóre zibá niki goijjé. Héngila kissú Mog bagir torfóttu 25 zonor uore ar héngila jahannamor modé foóñsai diyé bóliyoré Rohingya zone RRI TV News or modé kúci zahir goijjé. Aró héngila ARSA torfóttun héngila kissú malfottor yó kobza gorí faijjé bóliyoré yían uggwá Rohingyaye Arkanottún añárar hañsé riport goijjé. Aró héngila ARSA torfóttun hoódde ziín niki Mog bagi ókkol Arkanor bútore Rohingya ókkoloré din bodin hótora goríyedde, mabala Rohingya ókkoloré genocide gorédde, gór gór góliyoré mara dóra gorí thiañ foicá gunári lodde yíanor bodola añára Mog bagittún gorí zaiyum, añára yó mumikká héngila Mog bagittú zodi lorai gorá foredde ói tákile ar héngila hítararé añára loiyóre goittó hoó, ar héngila mozbutor sáte añára yó tará loi mukabela gorát así, ar héngila añára yó tará loi fight goríbolla, lorai goríbolla toiyari así, en hoiyóre ARSA r member ekzone Rohingya zibá niki Mondu Daily News or modé riport or modé leikké de héntu zanai giyé. Ar ziín niki héngila ARSA dó ar ziín niki héngila Mog bagir dormiyanor modé zibá mukabela gorédde ibá modé héngila ziín niki Rohingyar hók ar mari félaiye ar héngila ziín niki Rohingya musolman ókkoloré beca beci kotol am goijjé de ar héngila genocide goijjé de yíanor bodola ARSA torfóttun mozbut goríyoré loi zaibou bóli ARSA r member ekzone juab diyé. Aró héngila ziín niki Mog bagi ziín asé, ítara añára Rohingya ókkoloré repatriation goríbolla mozbutor sáte añára ham gorír. Aró héngila ítara ziín niki añára loiyóre ziín niki muhálek asé, iínoré honóttor modé añára hítararé sár no diyum buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde dahá giyé. Ar Ehónor thaimor modé ziyán niki héngila Mondur bordaror modé, Bangladecór bordaror guijjar modé Mog bagi ókkole kessú Ruáingga ókkolore Bangladecór modé farar gaidde héngila kessú Ruáingga ókkolore dóriyore zar fara, zar zar góror modé tare tare duñrai didde, yiánoré yó zanaiyé. Ar héngila omanúic ín aiyédde, héngila omanúic honnúne hoilé, ze manúic ín ar Bormár modé solafira háite loite mosiyot fori giyé goi, dukkót fori giyé goi de héngila musolman ókkol, ze tarár bái boin egana ucá ókkol Bangladecór refujir modé asé de, hítarar hañsé dórer gaidde, ar héngila tuaiyóre tarár hañsé aizar gaidde, ar héngila tará foran basai no fare, tará háin loi no fare, mosiyotor modé fori giyé de héngila hálot loi ze manúic ín Arkanor bútore asé de asé, hítara Bangladecór nizor egana ucír maa bafor hañsé foóñsarga buliyóre uggúa Ruáinggaye hóbor zanaiyé de héngila kessú Ruáingga ókkolore Mog bagir torfóttun bola zuri dóriyore thiañ foicá gunári loi zar zar góror modé tare tare aram mata wafes duñrai dedde, yiánoré yó zanaiyé. Ar héngila ziyán niki Busidong hárir modé kessú bazar ókkol báñgi felaiyé de, saf goijjé de híinoré hálor ókkole ziyán niki Busidongor ziyán niki háli zaga goijjé Mog bagi, yiánor modé musolmanore duan baníbolla buliyóre beca beci héngila Mog bagir torfóttun aming diya giyé buli hoiyóre Mog bagir zibá Telegram asé ibár modé leikké de, yiánoré yó zanaiyé. Muúmikká Mog bagi ókkole héngila hári no faredde, thiañ foicá rasta no dekédde hálot loiyóre héngila ekkán duanor fisé héngila Bormár zibá niki terrorist Mog bagi asé itarare 10 lak tiar dóre thiañ diya foribó. Ar héngila hé maincé zibáye niki thiañ foicá di faredde héngila manúic ókkolo héngila duan gorí faribó buliyóre Mog bagir hotá hoibar zimmadare farar manúic ókkolore mitingot dhakaiyóre hotá yiánoré boyan goijjé de héntun uggúa Ruáinggaye RRI TV Newsor modé hóbor zanaiyé. Ar yar bade ziín niki héngila Bangladecór refuji kemor bútore hálor modé ehóno ziín niki héngila bed káladde héngila kessú manúic ókkol ar héngila hoijja fojja diyóre tarare duwa baiyóre kidnap gorí loi giyé goi, loi zai bade Bormá thiañ ziyán niki Bangladecór Bangla thiañ héngila eggúa báiyottú 5 lak tiar dóre thiañ kúzer, ar zodi no dódde tákile hítarare mari félaibo buliyóre maa bafor hañsé ar héngila riport goijjé de yiánoré yó zanaiyé. Ar héngila beca beci kessú maa boin ókkolottu ham horos gorí no faredde, hái loi no faredde, héngila hálot loiyóre Ruáingga ókkol ziín niki kemor bútore asé, ítara beca beci thiañ foicá loiyóre komzur ónor zoriya kessú kessú manúic ókkol Malaysia fuain ókkol zargói de, ar héngila tará solafira hái loi no faredde tolla buliyóre Malaysiar uzu zaibolla buliyóre ziyán niki but ekkán ar héngila 60 zon foijjonto but yíanor modé Ruáingga asé buli hoiyóre Mog bagiye héngila ziyán niki Samilar border loiyóre dóijje de buli hoiyóre Mog bagiye Telegram modé leikké. Aró Mog bagir torfóttun hoódde ze manúic ín Malaysia zaibolla buliyóre zargói de asé, ínoré añára honó modé zaito no diyum, aró héngila duwa dhalaró Bangladecór kemor duwa dhalaró dóri faijje de yiánoré yó Mog bagir torfóttun leikké. Aró héngila maiyafuain morotfuain ókkol ziín niki tará ar héngila gorib manúic ókkol ziín niki hái loi no fare, biya cádi di no fare, héngila manúic ókkoló biya cádi di no fare de héngila maiyafuain ókkoló Malaysia zaibolla buliyóre ziyán niki tará moksód hásol goittó saádde yiánoré yó. Ar mate hítara kessú Mogor dhala hátor modé fori zargói, ar kessú hále nale mori zargói de yiánoré beca beci tarár femilir membar ókkole afsús zahir goijjé. Ar ziín niki héngila ehón hutuba ziyán niki Cóbulla Háça kemor modé beca beci oin dóriyóre ziín niki furi sái giyé goi de héngila beca beci gór ókkolor modé Ruáingga refuji ókkolottu thiañ foicá tuler. Ar héngila thiañ foicá ibá no tulónottú aró ziín niki nizor otónolla, nizor decólla buliyóre tuáñra ziín niki héngila thiañ foicá gór gór zaiyóre tulódde asó, onorá zeddur faro héddur nizor decór modé ham gorédde héngila kessú Ruáinggar mujahid ókkololla tultá buliyóre, añárar deccán age héngila goríyóre mojjut gorí age faitam buliyóre, yiáno Ruáingga ókkole añárar hañsé riport ókkol goijjé de dahá zar. Kintu ki tará gór duar fura din añára refujir kemor bútore engilla goríyore fottí bosór bosór cíkkal thaim modé engilla Ruáingga kem ókkol zolai didde, iín kessú Ruáingga ókkolor hát asé buli hoiyóre refujir kessú ma bóinainde añárar hañsé riport goijjé. Ar héngila ítarar torfóttun hoódde ziín niki héngila refujir modé cítkale ziín niki ma bóinaindor kem ókkol zolai didde, éyar bútore Ruáingga ókkol furafuri cámil asé de yiánoré yó tarár torfóttun inkar goijjé. Aró ítara aró hoódde héngila zon foti foti héngila zibá niki Cóbolla Háça kemor modé Ruáingga gór ókkol furi sái óiye de héngila e thiañ gún zodi Arkanor mujahid ókkololla buliyóre añára di faitam buliyóre añára decán age muúmikká faitam buliyóre añárattún acá óile accíl. Kintu ehónor thaimor modé ziín niki gór ekkán furi zailé héngila añára tuáñrattú thiañ foicá tuliyóre bidecóttu modot gorónor zoriya héngila ar mata hítara notun gorí especial gorí wafes gór ókkol baní fare nizor decór hotá ókkolore forai féledde yíanolla buli nizor Arkanor hotá ókkol taráttun héngila moron no uçé dóre bangoriyóre taráre mozbutor sáte gór duar baní der buliyóre Rohingya zone RRI TV News or mazé riport ókkol goijjé de yíanoré yó zanai giyé. Ar yar bade UN or nomainda Security Council or refugee camp or mazé ham goré de héngilla UN or High Commissioner ekzon loiyóre héngilla diba niki ICC member uggwá loiyóre Bormaye zin niki 2016 mazé genocide goijjé de Rohingya koumoré héngilla taráre repatriation or babote ar héngilla UN or nomainda loiyóre mocuwara gorá giyé buliyóre héngilla UN or dai uggwáye héngilla duniyar ziba niki Bangladecor Tripura asé zimmadar loiyóre ar héngilla hoiyé de héntu zanai giyé. Muúmikká héngilla refugee ókkolóre wafes decór mazé loi zaibólla buliyóre ham gorí zaibólla, zodi taráttu héngilla ham gorí zadoi tákile, Arkanor bútore aijjó héngilla democracy boni no aiyé, cánti boni no aiyé buli hoiyóre, ziba niki ini UN or High Commissioner zimmadar zibar torfóttu íbaye sual goijjé de, héçe bútore íbattu sual goijjé rat, refugee mazé manúic asé de hítara Bormar mazé hontará gosi loibó ar hontaráre diya zaibó. Bormar mazé democracy boni no aiyónor zoriya ítarare decór mazé wafes dibolla buli beca beci muckil óibo de duniyattú yíanoré yó tará dibolla goijjé de yíanoré yó zanai giyé. Ar zin niki ehón Mog bagi ókkolóre, Rohingya ókkolóre ar ítarare repatriation goríbolla buli Mog bagi ókkol hókumot no saiffa. Ar ítarare zodi héngilla Rohingya ókkolóre hátor mazé gosái de tákile muúmikká hítarar januware beca beci risk asé buli hoiyóre íbar torfóttun elan goijjé. Ar yar bade ziba niki Tripurar siyasi íbar torfóttun házir ziba niki kemor bútore komiti banai giyé de Mastor Sujul Amin tarar torfóttun ingila tará yó duniya loiyóre ham gorí nizor justice ore faibolla buli, nizor hók loi faibolla buliyóre duniya loi ar ingila abas ókkol tulibólla buliyóre ingila ziba niki aijja 28 tarik foijjonto ziba niki Bormar dol ar ingila Gambiyar torfóttun Rohingyar bisarore tuli dóijje de hálot iínoré duniyaire abas ingila Rohingyare genocide goijjé buli hoiyóre duniya ingila 22cán dece ar ingila Gambiyar fúañti tíyaiyóre abas ókkol tuli giyé buli hoiyóre ingila ICC r member ekzone Twitter or mazé các goijjé de héntun Rohingya zin niki komiti ókkol asé ítarar torfóttu yó zin niki ziba niki túnki asé, ziba niki ingila añárar Rohingya maiyafuain ókkole yó zin niki Bormar hókumote genocide goijjé de iínor abasore tuli dóriyóre ar ingila duniyar ICC court or muúntu héngilla nizor Rohingyar hók faibolla, nizor right ore faibolla buliyóre muúmikká hítara yó kucíc gorí zadde yíanoré yó dahá giyé. Kintu Rohingya maa boinain zeddúr niki héngilla añára refugee mazé así, añára zoldittú zoldi añára zodi nizor justice ore faibolla buli Mogor hélaf abas ókkol héngilla Bormaye genocide goijjé de yíanor abas zodi fottí uggwá Rohingyar koumor hók boni detolla buliyóre fottí zonor héngilla abas zodi añárar ICC court or mazé riport yíanoré zanai faijjí de tákile muúmikká añára Arkanor bútore zaibolla buli ziyán niki erada asé, erada yíanoré moksud fura gorí faribólla acá asé buli hoiyóre Rohingya zone añárar hañsé riport ókkol goijjé de yíanoré yó dahá giyé. Ar Malaysiar hókumotor torfóttun ziba niki DPP hoiyóre ziba niki héngilla Rohingyare firi ar héngilla azadi ar héngilla taráre card ókkol dibolla buliyóre ziyán niki tará hásil goijjé de yíanoré January mazé cúru goijjé de yíanoré Rohingya ókkolóre UN or card ókkol diyóre ar ítarare cúzugta gorí dibolla buliyóre UNHCR or nomaindare Malaysiar hókumotor police or zimmadar loiyóre hotábattá solaiyé de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar Malaysiar hókumote zin niki ziyolhánar mazé bon gorí raikké de ítarare UN or card diyóre bair goríyóre kessú time beca beci ziyolor mazé cómoi háçai de ítarare héngilla bair decor mazé loi zaibólla taráre cúzug gorí dibo buli yíanoré yó zanai giyé. Aijjar hóbor eddúr hóbor zaiyé de yíanolla buli cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page ore yó follow goríba buli acá gorí. Fúni baade mor mur